青い玉と銀色の笛、小川未明。北の寂しい海のほとりに、波子の家はありました。ある年、貧しい漁師であったお父さんがふとした病気で死ぬと、続いてお母さんも、その後を追うようにして亡くなってしまいました。北 north の of possessive particle 寂しい lonely 海 sea の of possessive particle ほとり by at the side of に at in on location particle 波子 Namiko a name の of possessive particle 家 house は topic marker ありました。was there existed. The whole thing translates to by the lonely sea in the north, Namiko's house was there. ある 1. A certain 年 year 貧しい poor 漁師 fisherman で was particle indicating state あった was お父さん father が subject marker ふとした sudden 病気 illness で due to particle indicating cause 死ぬ die と when particle indicating condition. The whole phrase translates to 1 year when their poor fisherman father died of a sudden illness. 続いて Next, following お母さん mother も also to その that あと after following を particle indicating direct object を to follow ように as if like して to do and so altogether it translates to next the mother also as if following after 亡くなって passed away しまいました。 completely. So the whole thing means passed away completely. かねて貧乏な暮らしでしたから娘の波子に残されたものはただ青い玉と銀色の笛だけでありました。青い玉はずーっと昔先祖の誰かがこの海辺の砂の中から掘り出してそれが代々家に伝わったのだということでありました。かねて For a long time 貧乏な poor 暮らし life でした was から since. The whole thing translates to since it had been a poor life for a long time. 娘 Daughter の of 波子 Namiko a name に to 残された left もの things は topic marker ただ just 青い blue 玉 jewel と and. The whole phrase means the things left to my daughter Namiko were just a blue jewel and 銀色 silver color の of possessive particle 笛 flute だけ only で is copula ありました。 was. So altogether it translates to it was only a silver flute. 青い Blue 玉 jewel は topic marker ずーっと a long time 昔 ago 先祖 ancestor の of 誰か someone が subject marker. So the whole thing means the blue jewel a long time ago one of the ancestors. この This 海辺 seashore の of 砂 sand の of 中 inside から from 掘り出して dug out. The whole phrase translates to dug out from the sand of this seashore. それが It was 代々 generations 家 family に in 伝わった was passed down の of だ is という that is said ことで thing ありました。 was. So altogether it means it was said that it was passed down through the generations in the family. 何か願い事があるとき、この青い玉に向かって真心を込めてお願いすると、その心が神様に通じて叶えられるというので、お母さんはこの青い玉をとても大事にしていました。何か something 願い事 wish が subject marker ある exist とき when この this 青い blue 玉 orb に towards 向かって facing. The whole phrase translates to
When there is something you wish for, facing this blue orb. 真心 Sincere heart. を Particle indicating direct object. 込めて With, putting into. お願い Wish, request. する To do. と If, when. So altogether it means, if you make a wish with sincere heart. その That. 心 Heart. が Subject marker. 神様 God. に To. 通じて Reaches. 叶えられる Is fulfilled. という It is said. ので So. The whole phrase means, it is said that the heart reaches God and is fulfilled, so. お母さん Mother. は Topic marker. この This. 青い Blue. 玉 Orb. を Object marker. とても Very. 大事 Cherished. に To. していました。Was doing. The whole thing translates to, Mother cherished this blue orb very much. 玉はつやつやしていて、深い海の色のように青黒く、どこまで深いのか、底が知れぬように、じっと見つめていると、引き入れられるような気がしました。玉 Jewel. は、Topic marker. つやつや Glossy. していて、Is being. 深い Deep. 海 Sea. の Of. 色 Color. の Like. ように Like. 青黒く Dark blue. The whole thing translates to, the jewel was glossy and dark blue like the color of the deep sea. どこまで How far? 深い Deep. のか Is it? そこ Bottom. が Subject marker. 知れぬ Unknown. ように As if. じっと Intently. 見つめている Staring. と When. So altogether it translates to, how deep it is, as if the bottom is unknown, when staring intently. 引き入れられる Being drawn in. ような As if. 気 Feeling. が Subject marker. しました。Did, felt. So the whole thing means, I felt as if I was being drawn in. そして、真心を込めてお祈りをすると、青い玉の表に、海の上を飛び去る雲のように、いろいろなことが絵になって浮かんできて、行く末のことを教えてくれるのでした。そして、And. 真心 Sincerity. を Particle indicating direct object. 込めて To put into. お祈り Prayer. を Particle indicating direct object. する To do. と When. 青い Blue. 玉 Orb. の Particle indicating possession. 表 Surface. に On. So altogether it translates to, and when you sincerely pray on the surface of the blue orb. 海 Sea. の Of. 上 Above. を Object marker. 飛び去る Fly away. 雲 Cloud. の Of. ように Like. So altogether it means, like clouds flying over the sea. いろいろな Various. こと Things. が Subject marker. 絵 Picture. に As. なって Become. 浮かんで Appear. きて Come. The whole phrase means, various things appeared as pictures. 行く To go. 末 End. Future. の Of. Possessive particle. こと Thing. Matter. を Object marker. 教えて To teach. To show. くれる To give. To me. Us. のでした。Was. Polite form. The whole thing translates to, it would show the future. また、ある時は、青い玉が真っ赤に炎のようになって見えたり、たまにひびが入ったりして、不安な気持ちを抱かせることもありました。これには、ご先祖の魂が入っているんです。と言ってお母さんがこの青い玉を大事にしたのも、不思議ではありません。また、Also. ある、 One. 時、 Time. は、 Topic marker. 青い、 Blue. 玉、 Ball. が、 Subject marker. 真っ赤、 Red. に、 To. 炎、 Flame. の、 Of. よ Like. う、に、 To. なって、 Become. 見えたり、 Appeared. The whole phrase means, also, at one time, the blue ball appeared to turn red like a flame. 玉、 Ball.
2、in, on, at, particle indicating location or direction. 日々 Crack. が Subject marker. 入ったり Enter in this context, crack, as in, a crack appeared. して And, then, indicating a sequence of actions. The whole thing translates to, the ball cracked and, 不安 uneasy. な Adjective particle. 気持ち Feeling. を Object marker. 抱かせる To make feel. こと Thing. も Also. ありました。There were. So altogether it means, there were also times when it made us feel uneasy. これ This. に In. は Topic marker. ご先祖 Ancestors. の Possessive particle. 魂 Spirit. が Subject marker. 入って Enter, contained. いる Is, are. ん Explanatory particle. です。Politeness marker. So the whole thing means, in this, the spirits of our ancestors are contained. と言って And so, お母さん mother. が Subject marker. この This. 青い Blue. 玉 Ball. を Object marker. 大事に Cherished. した Did. の Nominalizer. も Also. So altogether it translates to. And so, it's not surprising that mother cherished this blue ball. 不思議 Strange, mysterious. で Is, be, copula. は Topic marker. ありません。Not exist, not be. The whole phrase translates to. It is not strange. Thanks for watching.